Magia ta aprecia cada dia y tur momento. Magia manifesta ta alegria y sentimento. Y ni maske tin turbulencia, tene speransa, tene bo fe. Magia ta e confiansa cu hunto nos lo por supera, yeah. Magia di Pasco. Ta n'e otro banda dje pantaya. Famia uni, kerstboom cu luz bonita, yama e fin di aña. Magia di Pasco. Magia di Pasco. Magia di Pasco. Oh, magia di Pasco. Y televidente feliz anochi, bon bini na Magia di Pasco, nos ta aki nan bibo y directo for di Driftwood Restaurant, pa nos ta mas cu un placer awe nochi di bay trece pa bo un edicion di Magia di Pasco, nos kier desea bo bon siman, awe nos ta live a traves di Telearuba Canal 13 riba Facebook, riba website, riba app, Tur caminda pa trece pa bo e programa cu ta na bo e alegria di fin di aña cu ta Magia di Pasco. Y ta un tradicion cu Magia di Pasco ta na Driftwood Restaurant ta pesey mes no por a pasa e aña aki sin bishita Carolina y full su crew pa asina ki nos wak kico nan tin pa e temporada aki di fin di aña. Nos ta bay tin hopi sorpresa, premio, videoclip, artista, cuminda, kimen e programa ta bay ta super super nice. Xiomara. Nechi bisti awe nochi Feliz atrobe. Bo nochi, nochi. Janes. Danki. Y manera semper, abo handsome. Thank you. Y bo sa, e ambiente di Pasco ta start sali mane nos cuminsa. Y ta pesey tambe nos ke desea tur hende un bon siman ainda. Y manera bo menciona, awe nos ta bay tini hopi invitadonan, hasta di Boneiru tambe ta bay ta cu nos. Nos tin nos segmentonan tambe. Pero nos ta bay tini e Christmas menu tambe Di Driftwood, aki rato Carolina ta bai duna nos detayenan tambe. Abo pone bon atencion, aki rato Carolina ta bai duna detaye con awe nochi abo por participa na un campaña cu nos ta lansa un rato asina aki y abo tambe por bin come akinan cerca nos aki rato. No lubida cu Magia di Pasco tambe tin su campañanan, un di nan ta participa pa bo bin djabièrnè awor cerca nos pa bo por gana premio hunto cu Grinch. E pregunta ta riba Facebook di Telearuba. E pregunta ta como lo siguiente, menciona E nòmbernan di e presentadornan di e programa aki. Hopi hopi difísil mi ta kere ku e pregunta ei no ta. Ke men bai kontest'é riba Facebook di Telearuba, nòmber di presentadornan di Magia di Pasco. Bo tin ku pone nan ariba den komentario di e pregunta ei. Hasié mesora awor aki. Mi sa ku bo ta mira ke men no pèrdè tempu. Bai riba Facebook kontestá nòmbernan di e personanan, presentadornan di e programa Magia di Pasco. Asina ta si bo tin e korekto. Tres hende ta wòrdu saká mañan Randomly. randomly ku djabièrnè ta bin seka nos. Esei ta un kampaña, nos tin otro? Nos tin esun di bisti bo kachó e temporada akinan mas bunita, festivo, kaminda ku bo ta manda nos potrèt i bo ta bai duna bo e number ku nunka mi no ta kòrda. Sinku nuebe shete, bintitres, bintitres. Sinku Kuminsá nuebe shete, bintitres, manda bintitres. potrèt ku e kachó bo ta bistiel e kon ku bo kier kòstüm, e por ta elegante, e por ta na Santa Claus, na diferente konan. Ku ta related ku e temporada di fin di aña i bo ta partisipá pa gana premionan masha bunita mes, basketnan tambe di Purina, kaminda ku tin tres premio. Nos ta kuminsá ku basket di sinkuenta florin, 75 i shen florin. Nos kere invitá bo ora aki pa bo share nos live streaming riba Facebook page di Telearuba. Share, like, bisa nos di unda bo ta den sintonia pa e premio di awenochi. Mi kere yama Carolina huntu ku nos awe pa asina ki e saludá pueblo di Aruba. Y tambe cuminsa cu nos show mesora. Carolina, bon nochi, bon bini. Bon nochi Ivo, bon nochi Xiomara y bon nochi tur televidente. Bon bini na Driftwood Restaurant. Masha danki pa tin nos un otro aña akinan. Conta nos kico tur Aruba ta bay mira. Bon, mi ta kere cu Driftwood ta conoci caba cerca nos localnan specialmente cu december ta temporada. Pa selebrá ku famia akinan na Driftwood. Semper nos ta prepará un menú pa tur gusto, algu sigur ku bosnan lo por bin disfrutá di dje na un preis hopi asesibel ku nos famia akinan na Driftwood. I e temporada akinan di fin di aña no ta falta e Christmas menu ku aki rato nos ta pasa riba dje, pero tambe e forma kon pa hasi reservashon a bira un tiki mas fásil tambe, Carolina. Sigur ku si. Por yama na nos numero di telefon e sinku ocho tres, binti sinku djesinku, ku por sierto si ta yama na e number ei awe ta reservá. E sinku promé reservashon ta haña un pitcher di sangria e dia ku nan bin nan dinner. Anto lokual a bira hopi mas fásil awor por subi nos website driftwoodaruba dot com. I nan por hasi reservashon via di un form, masha fásil, hasi bo preguntanan, nos ta kontestá. I nos tin un WhatsApp ku ta 733 25 15. Einanan, spesialmente awenochi tur hende ku ta yama puntra, nos por manda bosnan e menú via di e WhatsApp, kualkier kontesta por tuma reservashon via dje WhatsApp. E ora einanan hasié awenochi mes, nos lo ta rifando un holiday menu for two entre tur esnan ku hasi esei awenochi. Dus 733 25 15 durante full e programa hasi bo pregunta, nos lo manda e menú, reservashon. I bo por gana un dje holiday menu nan con Jesus ta presenta. Mesora WhatsApp bo ta dis puntra por ehempel bo kier reserve reserva pa dos persona pa tres of bo kier puntra dis nan menu dis haci un pregunta of reserva bo por haci via WhatsApp 733 25 15 correcto? Correcto, esey ta nos number. 733 25 15 e number ey tur hende cu haci nan pregunta y of reserva na final di anochi ta gana un dinner for two. Awesome! Asina mes, nos ta kumsa selebrashon den grandi akinan na Driftwood pa temporada di fin di aña. Hopi bon! Tin algun kambio den boso menu pa e temporada? No, mi ta kere ku nos tin algun items diferente. Mi no ke kita mucho di e surprise akrato, mi ta preferá pa tur e televidentenan wak e platonan. Nos ta bai, ya, nos nos menu ta varia. E biaha akinanan mi ta kere nos a skohe e itemsnan ku durante di e aña nos ta ripará ku nos lokalnan ta gusta. Anto eseinan nos a kompilá riba e menú akinan di Driftwood. Fantástiko. Fantástiko. Aki rato nos un ke revelá mucho Ivo. So aki rato nos tin e platonan kant en klar kaba pa mustra tur hende kiko bo ta haya akinan e temporada dushi di fin di aña akinan. Anto abo sa kiko ta mi favorito kinan kaba. Dus bo sa masha masha bon ku akinan bo ta haya e mihó. Escargot. Escargot! Korekto! E mihó escargot na Aruba bo ta haya aki na Driftwood Restaurant. Ami ta un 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 escargot lover. Anto mi por bisa bo mesora, na Aruba, aki. Kinan bo ta haya e mihó escargot ke men por be. Carolina, Xiomara, nos ta bai break comercial. Keda ku nos televidente. Ora nos bolbe, Xiomara ku Carolina ta presenta prome seccion di cuminda pa bo, pa bo mira kon dushi abo por bin come kinan. Cuminsa reserva, cuminsa haci bo pregunta na e WhatsApp 733 25 15. 733 25 15. Tur hende ku haci un pregunta of reserva, bo por reserva via WhatsApp ei, tin chance di gana un dinner for two akinan na Driftwood. Ban break, nos ta bek mesora ku bo programa preferi, Magia di Pasco. Un, dos, tres Y semanan ariba ban biba cu jeito Un, dos, tres Aruba completo ta biba cu jeito Hola, hola, ay cumbay Union ta aki Hola, hola, ay cumbay Amor ta aki Fiora solo sali Nos ta lanta biba cu jeito Curason ta bati Pa Aruba keda cu jeito Carisma nos tin pa parti Orguyo nos tin pa parti Amor tambe tin pa parti Hopi jeito tin pa parti Creatividad, autenticidad, celebra y conserva locual ta di nos. Buscando e Bon Samaritano. Si bo conoce un bon samaritano, informa nos na 585 1000 of manda un mensahe via e pagina di Facebook di Tele Aruba. Con bay, ami ta Ronchi de Cuba, Creative Director di Trash Store. Pensando riba Pasco di antes, locual mas ami ta gusta ta e union familiar. Ora ami y mi famia ta bini hunto pa desea otro felicidad, paz, salud y puro bon deseonan. Pa mi e sentimientonan ey di e celebracion di nacimento di Jesus ta lo primordial. E deseonan, e deseonan di hermandad, di paz, di amor, di union, ta locual ta haci Pasco asina especial. Magia di Pasco. Un, dos, tres Y semanan ariba ban biba cu jeito Un, dos, tres Aruba completo ta biba cu jeito Hola, hola. ay kumbay. Union ta aki. Hola, hola, ay kumbay. Amor ta aki. Fiora solo sali. Nos ta lanta. E-Post, e servicio di online shopping miho cu tin na Aruba. Cu E-Post, happiness comes in packages. Lemi, G-Shop y bo carga lo yega te aki. Bo por track e, track e y paga tur cos online. Tur esaki, saki, hayando bo fun miles. Consolida, spaar y e prijs ta hopi bon. Delivery ta gratis y servicio ta campeon. Bibi directo for di Driftwood Restaurant awe noche Magia di Pasco ta acompaña bo y pa nos ta un placer di ta akinan. Bo ta sinti ambiente navideño, bo ta sinti ambiente festivo akinan y atrobe e holor di e cuminda dushinan akinan cu ta sali for di e cushina ta mata bo shona. Nos ta bay ta mustra bo diferente platonan, esunnan mas gusta, esunnan cu kisas ora bo bini bo ke share cu famia, Ku gruponan tambe bo por hasi reservashon. Kòrda ku e di dos kampaña ku nos tin tambe ta ku awor aki bo buk di biaha, no reservá, buk di biaha tambe bo ta haya bo pitcher di sangria. Esei ta pa esnan ku yega, esei ta riba wèpsait, bo ta yena tur informashon, bo ta buke di biaha kuantu hende ki dia, bo ta haya dia ku bo bini e pitcher di sangria. Sí, esei ta pa yama na 583 25 15. E prome 5 persona ku yama pa reservá ta haña nan pecho di sangria dia di e Christmas menu. Bo ta on awor aki hasié di biaha prome 5 nan ta haye. Carolina, ban kuminsá di biaha ku lokual ku ta e platonan sabrosísimo ku nos ta wak na e momentonan aki i semper nos ta kuminsá ku nan ta yam'el e entrada. Sí, mi ta kere ora nos ta krea un menú semper nos ta purba pa kuminsá kaba ku algu hopi dushi pa krea ekspektativa mas grandi di loke ta e plato prinsipal. Nos tin un variashon basta grandi ariba nos menú di di Pasko. Nobo ta un un hit nobo mi por bisa akinan na Driftwood ta nos crab croquettes. Ta wordo sirbi cu un dushi tartar sauce. Ta algo hopi dushi, sigur hopi gusta akinanan dor di nos localnan. Nos tin e shrimp cocktail cu no por keda afo, e ta un favorito. Nos tin nos fry calamari, ta wordo sirbi cu un cocktail sauce un tiki spicy. Esaki nos ta traha akinan mes na restaurant. Anto un di mi favoritonan ta e oyster soup. No, e sopi oester no por keda for di nos menu di fin di aña. Ademas esei nos tin nos, ya mi ta bisa nos, nos appetizer tradishonalnan, manera nos dushi sopi di piská, ta wòrdu traha di di nos variedat di piská fresko di tur dia, ta un di e hetnan mas grandi akinanan di nos menu. Once nos bo skohe bo appetizer, bo skohe un plato prinsipal, nos catch of the day ta lokual Driftwood ta. Ta konosí p'e. Esei tur dia ta diferente, ta depende kiko nos ta trese e dia ei, e piskadónan ta trese. Awe nos tin, por ehèmpel, riba menú nos tin swordfish i mulato. Akinan nos tin sirbí un mulato ku sous krioyo, pero bo por pidiel den garlic, blackened, mi lo splika un tiki mas di esei. Nos tin no shrimps. Nos platonan di manera por prepará ta bin ku aros, berdura, mi no por keda afó e pan batí, funchi ku su banana, un plato kompleto, hopi dushi i e tin variashon pa tur tur hende riba nos menú. Hopi hende no ta gusta kome kuminda di lamá, anto e ora tòg. Dice, ay no, pero mi kier bay Driftwood. Ok, no, nos tin algo pa tur hende. Aki nan na Driftwood nos tin como un restaurant di seafood. Mi ta durf bisa nos tin un di miho calidadnan di carni. E ta importante pa nos cu si un persona ta bini Driftwood maske ke no ta come seafood, cu e por come un bon calidad. Y nos tin ariba nos menu cu por scoge entre un grilled chicken breast of un plato cu nos chef a prepara cu ta tenderloin stroganoff. Dushi stroganoff sauce cu mushroom cu ta hopi hopi dushi combinacion tambe cu loke ta nos side dishes nan y ke funchi y pan bati. Y atrobe Carolina si bo tin otro choice e menu regular menu ta asina amplio si bo kier algo otro tambe bosonan ta purba di cumpli cu tur e demanda cu tur e exigencia cu e cliente kier pasobra e ke bin pasa dushi kinan y come dushi. Sigur ku si. Awor klaro esaki no ta e menú kompleto, dus mi ke invitá bosnan awe nochi si durante e programa ta whatsapp nos na 733 25 15, nos ta reply ku e menú. E orinanan por wak e menu completo, e ta 56 florin pa un three course menu. E ta inclui tambe un dessert, nos tin nos caramel flan cu nos ta traha, semper un dessert di chocolate, nos tin un chocolate cake y por scoge ice cream. Nos tin tambe coffee of tea ta inclui den e menu. Kuminsá kompleto ku appetizer, e plato prinsipal, e dessert, bo ta kab'é ku un kòfi òf un dushi tei. Anto mi ta kere ku bo lo sali satisfecho. Sigur sigur pa 56 florin e ta un menú kompleto, tin algo pa tur hende. Nos tin opshon di e catch of the day, jumbo shrimps, nos tin e grilled chicken breast, nos tin e tenderloin stroganoff. Nos chef ta hasi tur dia e tin un vegetarian plate. Nos ta yam'el e vegetarian plate pero en realidat Si bo ta vegan tambe ora e chef ta tene cuenta kesey e ta adapta e plato. Pa tur hende tin algo kinan, Carolina. Ke men bo no por faya, bo no por bisa no, pero mi tin otro escogencianan. Nos ta haci e posibel pa bo come dushi cu bo famia, cu conocirnan, cu grupo di trabou y atrobe bo por reserva desde awoki awoki cu nos ta biba directo for di Driftwood, cuminsa reserva bo fecha y e capacidad ta grandi. Nos tin un capacidad masha grandi, amplio pa gruponan chikito, grandi. En todo caso, e bon di esaki ta, pa locual cu bo wak, esaki ta un parti chikito, 56 florin so. Ke men bo tin un variedad masha grandi mes cu bo por bin celebra e temporada dushi aki cu famia conocirnan. Mi ta kere esnan cu conoce Driftwood caba sa sa di cu e calidad di e menu cu nos ta ofrece no ta pasobra ta di un special e ta calidad inferior, e ta nos e ta calidad di nos productonan cu normal nos tin ariba menu, esnan cu ta favorito, esnan cu nos sa cu lo. Lo ta na grado di tur hende. Anos ta un restaurant di famia, anto ta importante pa nos ku den temporada di Pasko ku hendenan ta bin selebrá i esei ta lo mas importante pa nos. Bin hunto, e union. Anto pa terminá nos tin dos cocktail kiriba tambe, Carolina. Sí, esaki mi ta gusta semper den temporada di december nos tin un special ariba nos pitcher di sangria. E sangria ta, nos tin white sangria y red sangria. Pasobra nos ta un tiki diferente, nos ta sirbi el cu un tiki patia den dje. E ta un secreto, un receta secreto di nos bartender. Mi kere Sandra tin manera por lo menos binti aña akinan y e ta. Ta crea su signature drinks. Ta crea su signature sangria. E ta e ta arma un kos e nana, e ta hopi dushi. E ta sa e no ta e no ta pisá manera un cocktail, pero tòg e tin su su ke ku nele. Dus e ta e ta algo ku sigur lo komplementá hopi nice e dinner. I bo ta pidi un un pitcher di sangria pa 30 dòler i bo por si saka sinku o seis glas for di djele. I awe nochi atrobe si bo ta yama na 583 25 15 e promé sinku personanan ta haña un pitcher di sangria ku nan menú. Ku bo reserva di biaha ke mene prome sinkonan probecha bo ta haya esaki riba dje ku e tremendo ami ta yam'e super bon preis pa celebra pa duna danki pa bini huntu pasobra mas ku tur kos nos ke pa famia konosinan koleganan reuni kinan i disfruta anto e kalidat nos ta konosi pa ta bon kalidat kaba ke men bo sa kaba ki bo ta haya kinan Carolina danki un bes mas e numero di telefon. E number di telefon pa yama ta 583 25 15 pa hasi reservashon. Por WhatsApp nos na 733 25 15. E nanan please pa WhatsApp asina nos por atende mas persona na mesun momento. Y semper por por subi nos website driftwoodaruba.com e nanan por hasi reservashon tambe via di e website si bo sa caba bo ke reserva, bo sa bo fecha caba, bo horario, just reserva einan. Nos lo nos lo reply cu e reservashon ta ta un exito. Danki Carolina fantastico. Boso nan wak algun di e platonan gusta akinan ku bo ta haya ta hopi tini y atrobe nan ta conoci pa e miho seafood piscanan fresco tur tur dia manera e ke ku nan baha cune e ta bin den cushina ke men di di biaha y atrobe nos ke invita bo pa keda cu nos aki rato nos ta bay tin mucho mas pa mustra bo mas di e plato suculentonan ey pa ora aki nos ta bay Boulevard Events aki rato ora nos ta bak nos tin mucho mas pa bo. Welcome na Boulevard Events Aruba. Mi nomber ta Laila Maduro Wever y mi ta e propietaria di Boulevard Events Aruba, un event venue cu a caba di habri recientemente. Nos un espacio cu ta wordo usa pa meetings y pa lezingen y pa conferencianan chikito. Hopi corporacionnan por haci uso di esaki, pero tambe ta wordo usa pa fiestanan, dus eventonan social. Por pensa riba un bruid, por pensa riba comunion, bautizo of fiestanan di hacimento di aña. E idea di espacio aki ta pa duna pueblo di Aruba e chance pa huur e y si nan kier nan mes ta trece nan bar, nan mes ta trece nan catering, nos ta yama esey un open venue contract, pero al mismo tiempo nos por ofrece nan e servicio tambe, e servicio di one stop shop. Ke men si nan ta interesa den, por ehempel, nos regel cateraars, decorators, entertainment pa nan, esey tambe ta posibel. E venue aki eigenlijk ta wanta treshen hende si ta den un cocktail setting, si ta den un seated setting por papia di doshen seating. Den tempo di covid awor ke nos tin ku mantene nos mes na 150 y claro ta depende si boso kier bin ku un banda, bin ku un dansvloer, dus tur eseinan mester tene den consideracion. Con bai, ami ta Ronchi de Cuba, Creative Director di Trash Store. Pensando riba Pasco di antes, locual mas ami ta gusta t'e union familiar. Ora ami mi famia ta bini hunto pa desea otro felicidad, paz, salud y puro bon deseonan. Pa ami e sentimientonan ey di e celebracion di Jesus ta lo primordial, e deseonan, e deseonan di hermandad. Di pas, di amor, di un ta locual ta haci Pasco asina. Un, dos, tres, y semana ariba ban biba cu jeito. Un, dos, tres, Aruba completo ta biba cu jeito. Hola, hola, y con bai. Union ta aki. Hola, hola, y con bai. Amor ta aki. Fiora solo sali. Nos ta lanta biba cu jeito, Curason ta bati, pa Aruba keda cu jeito. Carisma nos tin pa parti, Orguyo nos tin pa parti, Amor tambe tin pa parti. Especialmente tambe pa Carla. Bonochi Carla Martinez tambe hunto cu nos. Regina ta bisa bonochi bon siman. Nos ta aprecia tur cu ta den nos sintonia. Mas hopi mes Boneiru, Hulanda hunto cu nos. Lizian, awor aki si, con bai cu bo? Conta, cuanto aña bo tin? Conta mi un tiki di bo. Bonochi Ivo, mi tin dies aña. Bo tin dies aña. Cuanto cancion bo yegi saca di Pascu, Lizian? Awor ta cinco cancion. Cinco cancion. Bo ta corda e nombernan di esunnan prome? Si, mi ta corda Nos Deseo ta di prome, e di dos tawata Habri Curason, e di tres ta Niño. Niño scucha mi oracion, Niño glorioso. Y e aña aki ta El a nace. El a nace te aña aki. Esey ta e videoclip cu nos ta bay mira siguientemente, televidente. Contame un tiki di El a nace, di ki bo ta canta, contame un tiki di e letranan di bo cancion. E ta bay over cu nos tin cu habiendo nos curason pa ricibi e dushi. Niño Hesus den nos kurason, e tempu ta bira skur, e bientu ta bira fresko, e tempu ta di Pasko ku tur hende ta preparando pa risibí e Niño dushi den nos kurason. Super bunita letra. Oh, bo keda bunita bisti. Asina bo a traha e videoclip tambe? Sí, pero ku otro otro kona, mane diferente lugarnan, komo ariba di faro. Um, e parke na na San Nicolas, diferente caminda mas. Ken ken a compone y aregla e cancion El a Nace? El a e tabata composita y aregla pa Jadrick Cruz y acompaña pa Grupo di Betico. What? Grupo di Betico acompaña naturalmente Liziane riba e cancion aki ke men nos ta bay mira Grupo di Betico cu acompaña scucha tambe e tononan di Grupo di Betico, Jadrick Cruz tambe cu ta parti di e cancion aki. Bo gusta canta semper di chikito? Si, mi tata gusta canta. Fe ora m'a nase. Ui, ora na na. Wow, ke men den barigi mami kaba bo ta canta to? Ora mi mama tata scucha cantica mi tata dal den su bariga. Ah, bo wak cos ey, bo wak. Ke men ta fey tempo di den bariga ya kaba e ta gusta canta. Bo yegi participa den algun festival? Si, den hopi festival, den mane Himno Bandera, Dande, Festival di Ranchera, de Ragay y hopi mas. Aki rato ora cu nos bin bo ta gradici tur hende cu yuda bo, pero nos ta bay wak e videoclip awo. Televidente, ta un placer awe nochi pa nos presenta Liziane Webb hunto cu Grupo di Betico. E ta un cancion di Jadrick Cruz cu awe nochi nos ta bay estrena su videoclip pa tur nos televidentenan aki bibo y directo for di Driftwood Restaurant caminda nos ta transmitiendo Magia di Pasco. Ata aki, Liziane Webb, el a nace. Por tremendo videoclip di Lizian Webb ku nos a mira awenochi. Lizian, pabien ku bo bunita videoclip, masha bunita mester ta. Bo tin hendenan ku bo ke yama danki ku hasi posibel bo videoclip? Sí, mi kier a yama danki na promé lugá na Papa Dios ku a duna mi e talento. Mi kier a gradisí na Grupo di Betico ku a yuda mi, Jedre Cruz i Hubert Thiel ku Miguel Hengser i tur mi i mi koronan, mi mama, mi tata, mi tanta, mi prima i mi wela ku semper tabata yuda mi i te ainda ta yuda mi i Ful mi famia y esunnan cu tabata yuda mi den e cinco añanan cu mi tata cantando. Wow Lisian tremendo bo tin un bon team bo tin un team fuerte poco nomber hopi fuerte anto mi ke desea bo hopi exito bo ta un juffrouw hopi simpatica hopi lief pa combersa cune mi ke desea bo hopi cinco aña mas cantando pa tur aña bo ta bin bek cerca nos Pa presenta bo videoclip. Por cierto, Liziane ta reina di dande tres biaha, toch? Dos biaha. Dos biaha. Actualmente bo ta reina di dande, no? Aha. Bo ta bay competi aña aki atrobe? Claro cu si. Ah, wel, e aña aki nos tin cu bin cu e corona atrobe, of no? Si. Danki pa tey, Liziane. Tur cos bon. Danki. Aruba, esey ta Liziane Webb cu a estrena su videoclip awenochi den Magia di Pasco. Anos ta bay pa Xiomara cu ta un tiki mas paden. Aki for di Driftwood Restaurant cu mas entrevista, mas seccion. No lubida aki rato tambe nos ta duna bo e oportunidad pa asina ki bo por participa hunto cu nos, like, share, bisa nos di unda bo ta den sintonia. Nos ta pasa mesora pa Xiomara. Danki Ivo, en berdad un tiki mas parti paden nos yama e dining room, bo ta wak ya caba tin asina hopi bishitantenan local ta bin akinan pa hopi aña caba y ta pasobra e cumindanan ta sabrosisimo y atrobe. Fresco fresco di lamá, vooral den parti seafood, di biaha den cushina. Pero hunto cu mi nos ta bay ta combersando cu señora Emerencia pasobra nos tin un proyecto asina bunita cu ta bay tuma lugar y esaki ta bin for di Boneiru con anos tambe por yuda vooral ora ta papia di muchanan, di nos hobennan di enseñansa nos ta cla pa yuda eshonan. Vooral djasabra nos a caba di celebra Dia Internacional di nos muchanan, derecho di nos muchanan Ta importante pa e momentonan dificil akinan cu mundo completo ta pasa door di djele, vooral door di covid, nos sa cu hopi famianan pasando den dificultad. Y e no ta un secreto cu esaki ta afecta hopi famia, vooral pa e parti di e enseñansa tambe pa cu nos muchanan. Señora Emerencia, hopi danki pa compaña mi, danki pa ta den Magia di Pasco cu nos y un proyecto cu ta bin Aruba pero e ta di Boneiru y awe nos ta papia un tiki di dje. Bonochi Xiomara, masha masha danki pa invita nos pa e programa. Si berdad, mi ta representa un fundacion na Boneiru, mi mes ta biba na Boneiru. E fundacion yama Fundacion Apoyo Educativo Boneiru y nos meta ta pa saca un man yuda mucha y hoben na Boneiru pa asina nan tin miho exito na scol. Y berdad, manera Xiomara ta bisa, nos nos motibo tur nos ban bisa e locual cu ta hiba nos pa nos haci e trabao aki ta nos interes den e bienestar di e muchanan, tambe na Boneiru. Y e boso a ripara cu e situacion na Boneiru tambe a afecta hopi famianan, cual e situacion no no ta di gaba y hopi famianan mester un help den esaki, nan mester un ayudo y p'esey ta bay tin un bunita proyecto cu awor aki señora Merencia ta splica con hopi hende por yuda den esaki. Sí. E proyekto yama Mentoria Serka di Kas. Nos fundashon mes, manera bo a bisa rato pasá, ta yama Fundashon Apoyo Edukativo Boneiru i en general nos fundashon ta dirigí su mes riba karera eskolar. Den e proyekto spesífiko aki, ku ta nos promé proyekto, nos ta dirigí ariba un sierto etapa den e karera eskolar, esta e traspaso di skol básiko pa skol sekundario. Ku mayoria biaha nos ta yam'el e manera un sorto di, ya, e hopi mucha ta trompiká over di e òf den e traspaso ei. E ta un brùg basta steil pa pasa. Kiko nos ta hasi, kiko e proyekto ta enserá, ta ku nos ta rekrutá personanan ku ta kapas pa hasiel, nan mester tin un sierto nivel di di skol pa por hasiel. Nos ta train nan tambe trouwens, nos ta duna ful un programa di training ku diferente tópiko. I e mentornan aki ta traha ku e muchanan di klas sinku i klas seis i di e promé dos añanan di skol sekundario. Nan ta duna nan huiswerkbegeleiding, nan ta yuda nan pa ku nan abilidatnan di studia, kon bo ta traha un agenda, kon bo ta planifiká bo estudio, kon bo ta hasi anotashonnan. bo nan pa ora bo yega cas bo mes por lesa nan y nan ta, como ta bisa, nan ta berdad locual cu juffrouw of meneer a bisa na scol. Pues tur esey nos yuda nan, pero tambe por ehempel pa nan desaroya disciplina, pa nan ta realmente hendenan motiva y cu ta tuma tambe un propio responsabilidad pa nan estudio. Y nos tin hopi motibo pa haci es, Xiomara, pasobra cu nos ripara cu muchanan na na Boneiro ta kere mescos cu na Aruba y na Corsou, berdad ta pasando den duro. Pobresa ta aumentando na Boneiro, nos tin basta problema den e area di vivienda social, ke men e ta hopi dificil pa muchanan pa echt tin hopi exito na scol. Con nos por yuda bosonan den e proyecto aki? Bon, concretamente nos ta organisa un actividad mañan anochi na Teresita Center na San Nicolas, unda cu nos lo tin un programa ameno, unda cu nos tin e talentonan boneriano na Aruba. Nos tin poesia, poema declama pa Belen Kok Marchena, pa Muñe Winkler, nos tin Edjean Semeleer cu ta nos MC y tambe lo presenta algun cancion, Gregory Goedgedrag mes, Emerita Emerencia y nos tin un sorpresa na fin cu mi ta bisa e poco poco asina aki cu ta Rincon Boys pasobra cu nos ta bay cabe anochi cu Simadan. Pues e ta un anochi ameno cu nos ta ofrece. Nos invitacion pa ta particularmente pa locual nos ta yama cu un palabra kisas un poco straño, nos ta yam'el nos diaspora. Esta e bonerianonan of e personanan aki na Aruba cu ta residente of como ta bisa cu nan mayornan ta di Boneiru. Sea nan ta di prome, di dos, di tres of di cuater generacion, nan ta hopi bon bini y naturalmente tambe tur Rubiano cu ta stima Boneiru ta bon bini. E actividad ta di shete pa nuebe. Durante di e actividad ei nos lo duna tambe esta señora Ava Today cu ta biba na Aruba, ta secretaris di nos fundacion. Nos dos lo duna tur e informacion necesario. Nos lo tin tambe un video di un di nos mentornan di Boneiru cu lo papia y splica kico concretamente e trabou ta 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 kico ta encera. Y si e apoyo por ta financiero. Duna opcion cu sea por duna un apoyo financiero mensualmente y nos ta indica cla cu e cierto suma cu bo duna cuanto ora di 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 guia e ta cubri. Por duna tambe un suma pa un solo biaha y naturalmente tambe nos interesa den formanan di cooperacion na otro manera. Mi kier accentua por ehempel cu nos ta cuminsando un bunita cooperacion Ku un fundashon di Ruba ku ta Fundashon Edukador Konsiente. Ku nos ta hopi kontento ku nos tin e koperashon pa nan i nan ta duna trainingan pa nos gratuitamente. Ya, i nos ta naturalmente di nos parti kompletamente dispuesto pa hasi esei un biaha di otro banda. Hopi danki señora Emerencia, hopi éxito tambe ku e proyekto akinan i ku nos hendenan sa di yuda tambe den momentonan aki pasobra nos ta rumannan. Den Caribe, e islanan ruman y nos ta cla pa duna semper nos apoyo y nos aporte. Pa ora aki nos ta bay magia na Terra Friu. Aki rato nos ta bek. Bibi directo for di Driftwood Restaurant. Ho, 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 ho. Televidente pa Magia di Pasco na Tera Friu awe mi ta conversando cu Maria cu ta un studiante aki na Hulanda e tin dos aña caba aki na Hulanda y e ta bay conta nos su experiencia di pasa Pasco na Hulanda e aña aki e no ta bay Aruba Maria, prome ku otro kos, danki pa akseptá nos invitashon pa ta huntu ku nos den Magia di Pasko. Kon ta bayendo ku bo na Hulanda? Hopi bon, e Hulanda semper ta dushi, de skol ta bayendo bon, e weer ta kolaborando ku nos un tiki aña aki, dus e ta bon. Konta nos ki bo ta studiando, kuantu aña? Mi tin binti aña di edat, mi ta studiando Commerciële Economie, ku ta djis un fancy word pa marketing. Mi ta bai Haagse Hogeschool, ma ne iba di mi tin un dos aña, dos aña i mei na Hulanda kaba. I si, e ta bayendo bon. Bo mes a skohe Hulanda? E choice di Hulanda bin di bo mes of ta pa skol? No, mi a bin Hulanda dor di skol, anto e oportunidatnan ku e ta duna, mane e ta gewoon leuk pa bin studia kinan, pero tambe bo tin tur e chènsnan pa por biaha rònt, anto konosé diferente kultura, anto esei semper ta leuk. Awo nos ke sa un tiki di Pasco, nos ta den e celebracion di fin di aña. Bo no ta bay Aruba, bo ta keda Hulanda. Kico bo tin planea? Wel, Pasco kinan ta un tiki mas mane poco mane rustig, pero toch nos a purba di haci hopi leuk. Nos a make Christmas dinner, Thanksgiving dinners, nos ta bay fiesta, nos ta tur e Rubianonan cu ta keda nos ta actually purba di Make a little family out of it anto hasi kosnan leuk. Boso ta kome ham, ayaka, tin eseinan tambe of no? Sí, nos ta, meo ku nos tin nos den, mane nos dinner, e dia di dinner mes, nos tin dianan ku ta mane ok, ful e weekend ki ta pa kushiná so. Anto nos ta bai, nos ta sinta, hasi un mesa largo, meo ku na Aruba. Anto hasi, kada ken tin nan trabou pa hasi. Tin tin kerstboom tambe, tin e selebrashon regalo pa e kerstboom? Sí, well no nos ta student so nos ta purba di en bes di cumpra regalo pa tur hende nos ta haci secret santa si no bo mester cumpra un solo. Bo a comprende, bo a comprende. Awo Maria aña nobo tambe ta Aruba ta un celebracion grandi dande pagara etcetera lo bo bay aña nobo si of toch no? No, Christmas ta na Hulanda e aña aki anto aña nobo mi tin pensa di bay biaha. Pero aña nobo ki na Hulanda tambe ta leuk, djis ku ya no tin fireworks, no tin klapchi, tin tiki pagá, pero aña nobo si se ta esun ku mas mi ta mes Aruba, pasobra esei ta esun mas leuk. Claro, awor ta bo prome aña ku bo no ta pas'é na Aruba of bo yega i hasié kaba? No, aña pasá tambe mi a pas'é kinan, pero aña pasá ku tur kos a ta será, letterlijk mane dia binti tur kos a sera, anto ya mi mane ok. Ma make a decision di ke mi ta bin keda. Nos a purba di hasi e leuk toch wel. Y spera aña aki ta mas leuk. Cu cosnan ta habri? By the way, nos ta cerca di Maria su cas un parke. Contame dje parke aki, Maria. Wel, kinan hopi hende gusta mane bin djis pa mane hasi picnics. Pero si bo bay door, bo ta cerca na Haagse Bos cu ta super leuk pa mane core, tambe pa bay lesa. Ya ta manera super beautiful. Bon, bo tin hendenan ku bo kier a manda saludos p'e aya na Aruba, Maria, atraves di Magia di Pasco mi ta na bo oportunidad. Na mi mama, na mi tata, mi wela, ku stima i boso show. Anto ku tur mi friendsnan ku ta beta na Aruba, have fun. Hopi danki Maria, mi kier a desea bo un feliz Pasco, un bon aña na bo i mi ta spera ku bo gosa tog un tiki di Aruba kinan na Hulanda. Danki, anto spera boso tambe have fun Aruba. Esei ta Maria hunto cu nos awe den nos seccion di Magia na Tera Friu. Bo mes por a scucha televidente. Maria ta bay keda tanto Pasco y Aña Nobo. Pasco e ta pase aki na Hulanda, Aña Nobo e ta bay biaha. E ta mes Aruba naturalmente, pero su choice ta pa pasa e fin di aña aki pafo di Aruba. Hunto cu Edric Young. Ami ta Ivo Yanes aki for di Den Haag, Hulanda. Ho, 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 ho. Televidente esei ta nos seccion di Tera Friu nos a conversa cu e studiante Maria Zambrano por cierto Maria ta un tremendo pintor e ta pinta masha masha bon mes e tin hopi arte e ta bende su artenan ke men si abo kier wak su artenan bo por bay riba su Instagram Maria Zambrano bo ta rondie anto bo por mira su artenan e ta e tin un talento enorme nos a conversa cune na un Manera un un bosque, manera un un masha bunita mes. Echt hopi nice, un nice interview cu Maria Zambrano. Y mi mi echt kier a invita tur hende cu ta gusta arte y cu kier apoya y y duna support na un talento local cu ta studiando na Hulanda. Maria Zambrano ta su nomber, cu Z, Zambrano. Anto bay riba su Instagram, wak tur su pinturanan, anto si bo gusta un, Bo ta bo ta inbox e y bo ta cumpr'e e ta zorg pa yega cerca bo. Mientras tanto cu nos sa cu nos ta den magia di Pasco y ora bo wak e cara bandi mi aki e no ta inspira bo Pasco, e ta inspira bo Carnaval. Y esey ta corecto pasobra mi tin presidente di smac hunto cu nos awe nochi cu ta Jason Brown cu awe ta den e programa pa asina ki nos combersa un tiki riba un fiesta cu tin e weekend aki televidente despues di Dos aña Jason ku no tin fiesta na Aruba? Bosonan tin e honor pa habri e temporada di fiesta bek. Korekto, korekto. Ya, manera bo bisa nos ta nos ta tin basta tempo ku ku Aruba kier un fiesta, Aruba kier sali baila i i gosa den ambiente ku nos tin kustumber di dje. I ya, DVG ku Crisis Team a duna nos e honor di di por hasi e prome, nan ta yama e un test event pa wak kon e reglanan ta bai pa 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 e ta mas safe ku posibel i nos a nos a gar'e ku man habri pa pa nos purbe i wak kon e pueblo mes ta ta tum'e. Ok, prome nos bai riba kiko tur bo mester tin pa bo bishita e evento aki, kua ta e bandanan ku bosan tin pa djasabra bo? Nos tin Quality Brass Band, nos tin Tsunami, Infusion i Robert Jandor i su solo banda show. E ta na unda? Na Marriott Ballroom. Marriott Ballroom, tremendo. Cuanto pa entrada? 125 pa pa ticket, pa cada hende. Anto unda por haya ticket? Bo por hañ'e na San Nicolas, San Nicolas House Grill Shack, esei ta na Carnival Village. Gai Rojo, bo por hañ'e na Gai Rojo tambe, bo por hañ'e na Sasaki Gas Station. Y bo por haña na Tanque Gas Station y bo por haña na BS Grill na Bochincha tambe. Ok, e 125 florin ta inclui algo? Awor aki no, e no ta inclui nada, e ta pa bo sali baila gosa, e ta den ballroom pa tur hende sali full e banda. Ok, awor e restriccionnan cu tin, no mag baila, mondkapje, banda cinco hende riba stage, con esey tin cande otro? Dus sei, ya, esaki ta e prome fiesta ku Jung e reglanan ei ta ta konta. Bo mag baila, no tin un, kon nan yama e? Sata. Ami, ami mag sali fo'i mi mesa bai baila ku un otro mesa? Korekto. Bon, e problema despues, ya, ta keda pa mi, pero mi mag. No, no, e, e no. Bo keche, bo keche, bo keche. E problema ta na kas. Si, juist. No, bo mag. E, e, den e fiesta aki bo mag, bo, ya, e, e, e uniko reglanan ku nos tin ta bo mester. Of bo ta vakuná, si no bo mester hasi un tèst promé 24 ora promé ku e evento i bo ta gosa, tur hende ta gosa, baila, no tin satellite dancing, ta full e banda riba stage. Dus mi ta bisa tur hende bin, si bo ta ègt haña falta di fiesta, manera nos tin kustumber di dje, bai kumpra bo karchinan, sali bin fiesta ku nos. Awor kon e sistema di di mustra bo vakuna ta bai of e testing ta bai? Na porta bo tin ku mustr'é ku bo karchi? Si, bo ta bin ku bo karchi i DVG mes lo ta na porta ta kontrolá. Esunnan ku ta vakuná i e tèstnan. Ok, ke manera bo ta bin ku bo tèst i bo ta drenta gosa henter anochi? Korekto. Alright. Anto, kon ta bayendo ku e reakshon? Kon e pueblo a reakshoná riba e fiesta? Ya, e ta tricky pasobra e no ta algu ku no, bo por imaginá nos no tin kustumber di fiesta. Nos tin dos aña sin dje, dus tin hopi preguntanan. Pero nos ta trahando huntu ku DVG pa e ta mas safe ku posibel. Pa tur hende sali gosa. Tin hende ku ègt, ègt, ègt ta wardando un fiesta, nan ta hopi kontento i tin hende ku ta skèptiko, ku ta komprendibel pasobra nos ta den un tempu ku di hopi duda. Dus. Tin, tin karnaval, Jason? No tin karnaval. Bo sa, mi ta bai bisa Ivo e bèrdat. Nan a, nos ta, nos tin un schedule traha pa zomer, pa yüli, i nan a bisa nos begin februari nan ta laga nos sa sigur si òf no. Ok, en todo caso januari cu februari no tin nada? No, esey e temporada ey si no tin nada, nan no a duna ok pa esey, pero nos tin un tentative schedule pa juli y nos ta wardando e contesta. Y juli bo ta papiando di parada, Prins cu Pancho cu otro cos? Corecto, pues carnaval cu nos tin costumbre dje, di mes nos lo tin cierto restrictions y reglanan pa pa keda mas safe cu posibel, nos ta trahando hunto cu DVG por riba cierto protocolnan y si e bay bon nos lo tin un carnaval den juli. Dikon juli i no warda januari, februari 2023? Bo sa, e ta bin ku hopi diferente ko, nos a warda hopi, esei ta un. E gruponan a a ekspresá nan frustrashonnan paso ya e materialnan ta sinta einan ta wara, e material no ta kedando mesun ku e trùknan mester mantenshon etcetera. I mas tempo e dura, mas difísil e ta pa start back up. I p'esei ta e motibu nos ta purbando di hasi e mas lihe ku posibel. Nos ta wardando riba e kontesta pa wak si e ta posibel, si no e lo ta otro aña. Juli tòg ta un temporada ku hendenan ta bai ku vakansi hopi, no? Dus nos ta konosí komo un pueblo ku ta gusta, nos ta mara nos vakansi hopi na skol. I ora skol tin vakansi, mayornan, tur hende ta bai ku vakansi, e plaka tambe ta destiná na vakansi. Bosnan a tene tur esei na kuenta? Sí, i mi ta bisa Ivo esaki, e de laatste karnaval ku nos ta tin, nos ta tin un siman vakansi den dje tambe, ku el a afektá nos tambe. Dus, ke mi ta purbando bisa ku esei, eigenlijk kualke temporada nos tin ke aden, e vakansi por hunga un ròl. Dus e ta basá riba e hendenan ku ègt ke a keda pa karnaval, ku nan priorities eigenlijk. Ok, ok, super. Kon ta ki gruponan mes? They are ok? Mi sa ku nan no por ta ok pasobra nan kier karnaval no por tin, pero bo tin kontakto ku nan regularmente? Sí, sí, nos tin nos tin meeting ku nan regularmente, par di nan ta yama mi often, manera awo awe tardi mes Linchi a yama mi, ku esei ta un yamada mi ta haña hopi often. No, no, mi stima Linchi sí, pero no, mi ta mi ta keda den kontak ku nan, tin bia nan ta duna mi konseho, tin nan tin bia mi ta puntra nan, pasobra nan tin mas eksperensia ku gruponan. Ora mi tin meeting, so eigenlijk tur siman mi tin meeting ku ku crisis team i tin bia mi mester puntra nan un òf dos kos i semper mi tin kontak ku nan. Kiko ta pasa Jason si despues di bo fiesta sali gru hendenan ku bo sa a pega einan? Mi mi ke bai riba muchu riba e parti negativo pa nos laga e positivo i nice pero tòg e ta keda un concern. Mi sa e ta un posibilidat pero ya TVG mes lo ta na porta. Nan a bin ku e reglanan dus eigenlijk nos ta gewoon volg de reglanan ku nan a pone. I pa wak kon e ta bai? No, ami ta kere ke ta bai bon. Nada por bai robes. Binticuatro ora prome bo tin ku hasi un test si bo no ta vakuná. Vakuna, tur hende ku ta vakuna, ku ta vakuná, bin ku bo app. Nos tin un app masha bunita mes, masha profeshonal mes, ke men bo ta mustra bo app, bo ta drenta fiesta, shen bintisinko florin pa karchi, bo ta haya na tur e lugarnan ku Jason a bisa, bai baila, bai gosa, bo tin Tsunami, Infusion. Robert Jandor y Quality Brass. Correcto. Quality Brass Band. E ta na Marriott Ballroom, djasabra awo. Invita tur hende, Jason. Ah, mi ta invita tur hende bai sali, si bo echt haña falta di fiesta, si bo ta echt haña falta di e ambiente carnavalesco, bai sali cumpra bo kaartje y ban topa djasabra. Thank you, Jason. Danki. Exito. Jason Brown, presidente di smac, un di e presidentenan cu a pasa den un temporada di mas dificil pa locual ta trata nos carnaval. Never! Nos carnaval a yega di para. Anto esaki ta prome bia den historia di nos carnaval cu nos carnaval mester a para. Anto bou di presidencia di e meneer para bandi mi aki kimen e no tabata tine facil. E ta purba jump start e back cu e reglanan existente hunto cu crisis team djasabra awo. Si abo ke join e fiesta aki, 125 florin, goza henter anochi cu Enfusion full banda, right? Full banda. Full banda. Full banda Infusion, full banda Tsunami, full banda Robert y su solo banda show y Quality Brass Band. Nos ta bay break, right? Nos ta bay break comercial, ya nos ta bay cu mucho mas awenochi for di Driftwood Restaurant. E-Post, e servicio di online shopping miho cu tin na Aruba. Cu E-Post, happiness comes in packages. Laga mi splica bo dicon. Cu E-Post, bo lo tin bo adres na Miami. G-Shop y bo carga lo yega te aki. Bo por treke, treke y paga tur cos online. Tur esaki, saki, hayando bo con miles. Consolida, spaar y e prijs ta hopi bon. Delivery ta gratis y servicio ta campeon. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Bon dia, bon dia. Bon dia, bon dia. Koba ruman, mi ta buskando informashon riba kon mi por haña un adrès di Merka ku e-post. Sigur no, laga mi mustra bo. E-post, e servicio di online shopping miho cu tin na Aruba. Cu e-post, happiness comes in packages. Laga mi splica bo dicon. Cu e-post, bo lo tin bo adres na Miami. G-Shop y bo carga lo yega te aki. Bo por treke, treke y paga tur cos online. Tur esaki, saki, hayando bo con miles. Consolida, spaar y e prijs ta hopi bon. Delivery ta gratis y servicio ta campeon. Ambo por subi online y bira miembro completamente gratis. E-Post, happiness comes in packages. Bo ta organisa. organisando un fiesta na cas, club of na bo negoshi y bo mester di mesa, stoel, bank table, cocktail table pa bo invitadonan por goza comodamente di bo celebracion? Wel yama nos awo mes! Star Party Rental, cu prijs di introduccion pa stoel cuminsando na un florin! Asina mes un florin y deliver ta gratis, manera bo scucha, gratis! Nos ta deliver full rond di Aruba, yama nos awo mes na 566 40 48, 566 40 48. Por bishita nos pagina di Facebook y Instagram account Star Party Rent. Bibi directo awenochi for di Driftwood Restaurant nos ta caba duna bo mas di locual cu ta platonan sabroso y loke nos tin cu trece dilanti si ta ke yamadanan ta masha hopi mes Carolina y tambe WhatsApp ke men hopi ta esnan cu ya ta haciendo nan reservacion pa bin come nan ta decidido cla nan tin e dia e cuanto e cantidad e grupo di esnan cu ta bin kidenan y atrobe Ta pasobra cuminda ta sabrosísimo, Carolina. Sigur cu si. Xiomara, m'a lubida di menciona, nos no tin un minimo, ke men si bo ke bin cu bo pareha, bo ke bin cu bo famia di cuatro, bo ke bin cu bo grupo di 20, nos no tin un minimo pa nos menu, e ta 56 florin pa e three course menu. WhatsApp nos na shete tres tres 25 diescinco, nos por nos ta reply cu e E menu, nos ta hañando un avalanche di di messages, sorry si nos ta tarda un tiki pa contesta, pero nos ta asina agradecido pa tur e reservacionnan cu ta drentando via di nos telefon 583 25 diescinco. Tur hende cu ta reserva awe nochi ainda durante di e programa nos ta bay honra e sangria. Mi ta haña asina duele di hendenan cu ta yama y ya nos a cumpli e cinco persona, dus yama ainda, reserva awe nochi 583 25 diescinco. Duna nos bo orario, bo fecha, cuanto persona, bo nomber, tur cos, anto bo ta haya bo pitcher di sangria ora bo bin enjoy bo holiday menu. Caro, nos a cuminsa di biaha cu algun di e itemnan mas gusta. Eigenlijk tur ta dushi, tur ta bon aki dena. Pero e biaha aki nos ta cuminsa cu dessert. Sí, hopi biaha nos ta come asina hopi, anto nos no ta laga luga pa dessert. Dus mi ke mustra dos di mi dessertnan favorito y nos ta bay cuminsa awe cu dessert. Manera por wak akinan nos tin nos chocolate cake, esaki ta un chocolate cake cu diferente level, e tin un white chocolate, e tin dark chocolate, e tin gewoon e ta chocolate all over. E ta hopi dushi, e ta casi un sin pa come e dessert aki. Dus. Hopi hende ta bini ta bisa, nos ta tuma dos appetizer, anto e dessert. E ta sirbi awe riba un happy anniversary plate. Akinan na Driftwood no solamente nos ta celebra e temporada di Pasco, pero hopi biaha nos tin parehanan cu ta bin celebra nan anniversary. Nos a ricibi un yamada awor di cliente Shirley y Enrique. Nos a gradici bosnan pa celebra boso anniversary cu nos y nos a haña reservacion y nan tambe ta bin enjoy nan pitcher di sangria na Driftwood. Awe nos ta celebra happy happy birthday Ivo, mi no sa mi sa no ta Ivo su birthday pero awe nos ta asumi cu ta su birthday. Dus si bo ta bo tin un ocasion special bo ke celebra cu nos please laga nos sa e orinanan nos por haci un detaye special na e momento di e dessert. Esaki ta nos caramel cheesecake e ta hopi dushi ta un dessert machtig manera bo ta wak e size di e slice ta perfecto pa share por pidi a la mond cu un side di ice cream. Mi ta kere e dessert ta un parti importante di bo experiencia akinan na Driftwood. E ta sabrosísimo, bo no por para esaki. Nos ta continua cu mas di e platonan cu tin riba mesa, Carolina? Sí, akinan nos tin, ya, nos normalmente, por ta hopi hende no sa, pero nos tin nos mesun botonan pa pisca, de Driftwood Charters. Anto diariamente e turistanan ta sali, nan ta enjoy e charter boat. Tin ora local tambe ta bay cu nos, nan ta gusta enjoy e piscamento. Anto despues nan ta bin come locual cu nan a pisca. Dus esey ta algo unique akinan na Driftwood. Dus nan ta bay mainta, nan ta pisca y loke nan a pisca, mi ta spera nan catch algo pa nan por sirbi nan, pa nan por sirbi nan famia. Ma yegi bin ke sundimi, pero el a hera cay na pir. No, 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 no. Nos tin ku purba atrobe. Pasobra un biaha mi mes a hasié. Pasobra mi nunka ta bai, pasobra mi ta maria, pero e biaha mi kasa di no, no, nos a bai i e tabata di bèrdat un eksperensia. Dus bo ta piska den dia, dus bo ta bin enjoy. Nos catch of the day e ta varia tur dia. Dus ta depende ègt di lokual nos ta gara. Mi ta kere nos na Driftwood un di e poko restaurantnan ku por bisa esei. E fresh catch of the day, si e ta riba menu tur dia e no ta fresh. Nos tin ègt e fresh catch of the day. Pero bo por prepar'el di diferente manera. Keme e ta un plato hopi hopi dinámiko. Ariba nos menu di e special. Tambe nos tin e fresh catch of the day, e ta un must cerca nos y bo por prepara e por bin diferente manera prepara cu diferente saus. Nos tin por ehempel e por ta pan fried, ta bo por scoge si bo kier bo saus crioyo of garlic. Nos tin den garlic, ta worde cushina den garlic. Nos tin blackened cu ta un di mi favorite nan. Hopi biaha si nos tin un baracuda, un baracuda den blackened ta keda hopi dushi. Hopi biaha si ta un mulato nos ta recomenda toch pa e ta den saus, sea manera un saus crioyo of of garlic. Si ta un persona cu nunca yegi purba pisca, e mulato ta un bon pisca pasobra e tin textura, e tin un tiki textura di chicken, di un chicken breast, ke me e ta hopi light, blanco, un tiki fluffy casi. Mi ta kere cu esey ta toch un bon opcion pa un hende cu nunca yegi purba pa un pisca, pero toch ke durf purba algo nobo. Ariba grill, esun cu ta un tiki health conscious, ahora ta worde sirbi cu un vinagret. Y nos tin e breaded, e breaded ta mi guilty pleasure. Si, si, porque mi riba un djasabra asina cu mi tin gana di come un dushi pisca breaded cu su tartar sauce. Aki nan a drefo. Dus e mesun catch of the day ariba e special menu ta un plato asina diverse. Bo por pidi e mesun catch of the day den diferente manera cu diferente saus. Y esey ta haci cu cu bo por bin awe pidi e special y su mañana bo ta pidi e special y e ta un otro e ta un otro plato. Pero bo por pidi atrobe tur e opcionnan cu nos ta wak kinan. Nos tin mas di e platonan? Sí, manera mi menciona awor ei, si bo no ta un persona cu ta un seafood lover pero bo pareha echt ke come seafood anto bo ke bin join e, si toch mi ke mustra un di nos platonan mas gusta pa esnan cu ta pidi galiña ta nos parmesan chicken pasta. E ta un chicken breast breaded, tin yogas ariba dje, dushi pasta cu marinara sauce. Mi ta kere ta un plato sigur hopi gusta aki na na Driftwood. Ya Xiomara, nos ta bai un tiki para bes, nos ta cuminsa na e dessert pa bai appetizer, pero na e appetizernan mi tin kinan Ivo su favorite cu ta nos escargot, ta worde sirbi den hopi garlic butter, e ta echt hopi hopi dushi. Cu un tiki mashed potato pa balance out. Nos tin, nos a sirbi nos garlic bread cu ne. Esey ta bon pa dip den e saus di garlic. E ta di berdad hopi delicioso. Nos tin nos scallops. E ta un appetizer hopi light, hopi dushi. Ta sirbi cu un tiki pesto sauce cu ta net dunele un balance. Y hopi hende no sa, pero aki nan na Driftwood nos tin un di e onion soupnan di mas dushi. E ta un appetizer asina simpel cu hopi biaha ta overlooked, pero aki nan na Driftwood nos tin un di onion soupnan cu sigur atrobe si bo no ta amante di seafood anto bo ta bisa bo sa kico mi kier bebe un sopi pero sopi pisca of e seafood chowder of e oyster soup no ta pa mi, nos tin e onion soup. Y esaki asina nan bo por cuminsa, normalmente nos ta cuminsa di appetizer bay dessert pero ora bo por si bo sa ki dessert tin bo por laga luga pa bo no skip e dessert. Bon pida dessert tambe. Nos tin algun drinksnan tambe riba e mesa, Carolina, cual esakinan ta? Mi ta kere un dinner no ta completo sin e cocktails. Nos ta cuminsa cu nos bebida di mas popular, mi ta kere na Aruba en general, ta nos Aruba Riba. Esaki ta si bo ke un spice na bo fruit punch. E ta algo hopi, e ta un dushi cocktail. Mi ta kere nos tin nos Blue Marlin, nos Yellow Bird. Y nos Perfect Cosmo, nos Cosmo ta un tiki diferente cu tur otro Cosmo. Sandra, nos bartender, tin un secret ingredient. E ta gusta usa Grey Goose Orange den mi Cosmos. Dus e ta dunele un un extra touch. E Yellow Bird tin Galliano, e tin su vodka, e tin su rum. E ta un cocktail pa un hende cu di berdad por tuma e liquor. Nos Blue Marlin ta un signature drink di Driftwood. E ta un premium, awenochi ta traha di un premium cocktail cu su Patron Silver, e tin Hendrick's Gin y e ta poni cu Tito's Vodka. Ke men e ta un premium cocktail, sigur hopi dushi. Sa hopi biaha bo ta pidi un cocktail pero bo no bo kier tog sinti e flavorsnan di e diferente liquor den e drink. Esey pa nos ta hopi importante. E no mag di niun momento ta sinti hopi juice, e mester sinti manera un bon cocktail. Y aki nan nos tin un menu di cocktail, nos tin menu di frozens, nos tin un menu extensivo di diferente non-alcoholic drinks tambe. Manera hopi biaha bo ta sa mi muchanan vooral ta gusta enjoy, nos no papia di muchanan mes, pero nan ta gusta enjoy nan menu, cual por cierto ta hopi varia. Nos tin opcion di chicken tenders, fish fingers, marinara pasta y nan macaroni and cheese. Anto nan ta enjoy nan menu cu un dushi virgin piña colada of un of un virgin strawberry daiquiri y. Dus nos tin un bar completo aki na na Driftwood. Cu si, awor tin number di telefono sin cu bolbe ripiti, Carolina. Mi ta bay bolbe ripiti, manera mi a bisa awor ey, nos ta agradecido pa bosnan yamada na 583 25 15, si bo ta reserva awe nochi, Durante di e programa bo ta ricibi bo pitcher di sangria complimentary, nos yama di biaha, via WhatsApp ta message so na 733 25 15, just request e menu si bo ke wak e menu, anto nos lo rifa na final di final di e programa tur hende cu a message nos sea pa puntra pa e menu, pa informacion of pa reserva, nos lo rifa un un complimentary holiday menu for two. Mas fácil pa reservá. Si den siman ainda bo tin ku discuss, bo por semper manda nos un email via di nos website bai na drifttootaruba.com. Einan nan por bai anto manda nos tambe un yena un reservation form y di biaha nos ta contesta si e ta confirma of no. Cielo di biaha awor aki, e comida aki ta sabrosísimo. Cada un di nan den nan presentacion y of locual cu abo ta desea, Nan ta hacié posibel pa bo. Nos ta cla na momento aki nos ta pasa pa colega Janus. By the way, e plato di Janus ma gusta. Happy birthday Ivo. Nos ta pasa pa bo. Un diski bo tin cu canta happy birthday pa mi. Asina ta prepara bo, pasobra nos ke scuch'é live. Echt, e ambiente ta masha dushi aki na Driftwood. Corda riba e number di telefon cu ainda bo por reserva. E number di telefon di Driftwood Restaurant. Nos ta ripiti atrobe. Si nan por check e mesora pa mi shete esaki ta e whatsapp no ku bo tin ku manda bo ta disa hasi bo reservashon hasi un pregunta pidi nan bo ke wak e menu di pasku anto bo tin chance di gana un dinner for two ku magia di pasku i Driftwood Restaurant ke men hasi e mesora awo manda bo whatsapp bisa nan mi ke wak boso menu di pasku mi kier buska informashon pa mi reserva disa esei bo tin ku hasi riba nan whatsapp. 733 25 15 733 25 15 Esei ta nan number di WhatsApp. Awor si bo ke yama nan, tambe por, 583 25 15 Por ta bo ta wak nos, anto bo ta bisa, Wow, ami kier un piská awor aki pa mi kore bin busk'é, mi kome, òf un eskargó awe nochi. Bo ta yama 583 25 15, bisa nan, Traha un piská pa mi. E catch of the day mi ta pasa busk'é ainda. Bai kas, bai kome, masha dushi mes. Nos ta bai ku músika, televidente. Nos tin Lizen Ras. E kansion ta E Mihó Parti. Aki rato tambe nos tin un videoclip di Tony Sherman pa presentá den nos show di Magia di Pasku. Pero promé ku esei, nos ta bai ku Lizen Ras, E Mihó Parti. Disfrutá di dje. Y di berdad televidente nos ta gradici bo masha hopi mes pa e reaccion cu nos ta ricibi di nos show awe nochi atrobe un super great show aki for di Driftwood Restaurant nos kier a invita bo haci bo reservacion sea ta den grupo cu bo famia nan tin bon deal bon cuminda nos ta duna e whatsapp un rato pasai bo por whatsapp nan haci bo reservacion 733 25 15 bo por yama nan tambe ke men tur hende cu whatsapp nan awe tin chance di gana un dinner for tur imagina bo reserva pa bo cu bo casa y bo gane kla bo ta. Y tambe esnan cu ta reserva tin fecha tur cos caba ta haya e pitcher di sangria tambe. Alright. Nos kier recorda bo riba dos campaña cu Magia di Pasco tin. E prome ta Christmas cu djabièrnè tres di nos televidente ta bin seca nos pa asina ki gana premio hunto cu Grinch. Ki bo tin cu haci pa bo bin seca nos djabièrnè? Facil. Bo ta bay riba Facebook page di Tele Aruba. Ey riba tin un pregunta. E pregunta di e siman aki ta, Con yama e dos presentadornan di Magia di Pasco? Si bo conoce nan, bo sa ken nan ta, bo sa nan nomber, pone riba Facebook den comentario dos nombernan ey. Tres hende ta wordo escogi pa bin seca nos djabiarna awo y gana premionan cu Magia di Pasco. Ke men, si abo kier participa cu nos, bay riba Facebook page di Telearuba y contesta e pregunta con yama e presentadornan di Magia di Y Pasco. randomly, randomly, E computer ta bay saca tres ganador y asina tambe nos tin cu menciona cu bo por pasa p'e final tambe cu t'e premio mas mas grandi pero super grandi ke men keda cu nos samper participa bo no sa nunca randomly tres persona ta bini pa asina aki por participa pa gana hopi premio. E cachó mihó bistí, Shomara. Esey ta hopi cute. Anto nos kier pa abo tambe den momentonan aki si bo tini un of mas cachó saca patria di nan Bisti nan p'e temporada akinan, sea bo ta bisti na Santa Claus, sea bo ta bistiel ku trahe di gala, depende kiko abo kier, i esaki automaticamente nos ta bai ponele, mester like i share nan, pa asina abo tambe bo por participa, dus e kachó di bo ta bai gana premio, nos tini for di 50 florin, nos tin 75 i shen na basket tur di producto di Purina. Djabièrnè awor nos tin un sorpresa den Magia di Pascua relashoná ku e sekshon aki. Keda bo pendiente, djabièrnè awor, ora ku nos ta on, nos tin un sorpresa. Awe nan a yama mi bisa mi, Ivo, mi di, wow, great, djabièrnè awor, nos ta bisa muchu, wow, bo ta den sintonia djabièrnè, e tin bira leuk den e sekshon aki. By the way, nos tin un promo pa mustra bo tambe di e kachó mihó bistí. I ta ora pa músika, televidente, ban disfrutá di un tremendo artista di Kòrsou, hopi stimá na Aruba tambe, Boneiru, den Europa, masha famoso mes. Nos ta papiando di Tony Sherman, ku tin un tremendo videoclip Cu yama Nostalgia di Pasco. Nos ta bay presente awor aki Tony semper su cancionnan ta bunita Claro, Xiomara. y gusta tambe por cierto. Ata aki Tony Sherman, Nostalgia di Pasco. Dicon bo por regresa prome cu Pasco? Ki dichoso lo mi ta. Pasó mi Pascu lo tabatin. Mi por regresá promé ku Pascu. Ki dichoso lo mi ta. Si bo por t'ei pa mi por brasa bo. Ki bunita mi Pascu lo ta. Ki bunita mi Pascu lo ta. Imaginabo otro Navidad. Imaginabo triste soledad. Qué regalo cu bo a duna mi un relacion tan fiel. Mi por a spera un Pasco, un despedida tan cruel. Ora mi corda nos dianan feliz. Semper nos Pasco alegre y diverti. Es un soledad, un balada y un Pasco sin amor. Oh, nada, mi carro gabo, mi fría, mi dolor. Mi no ke yora ku Pasco, amor un mas. Mi no ke yora ku Pasco, mi curason kier pas. Dios danos forsa y bendicion, pa biba feliz den nos cas. Pa biba feliz den nos cas. Mi Pascu lo ta. Akinan na Clay Eye Care nos kere welcome e pueblo di Aruba pa pasa y haci un chekeo di bista. Nos ta ofrece brilnan sumamente bunita y elegante y nos tin tambe contact lens personan cu kier mustra un tiki mas diferente. Nos ta situa na Solito 112 local 3 y 4, horarionan ta di 9 or pa 6 or den siman anto riba djasabra di 9 or pa 5. Nos ta warda bo na Clay Eye Care. Shoppers get ready. The word is out. Play and win with Fun Miles. Shop at our fun partners to collect letters. And form words on the game board to play for the grand prizes. Word! And win weekly prizes online by playing Word of the Week. Shoppers get ready. Put the letters together. That's how it's done. Word fun. Explore the fun. Fun Miles. Kumpra un saku di kuminda di Purina pa pushi òf kachó plus un paki di Purina Treats manera Bagging Strips òf Party Mix pa bo maskota i bo ta partisipando. Bishitá purinaexpressaruba.com pa mas informashon i gana promé ku fin di aña ku Purina, your pet, our passion. E Pasco aki celebra grandi cu Digicel. Celebra den famia scuchando D-Music. Comparti cu famia usando Beb Video Call. Apoya bo team favorito cu Sportsmax. Y disfruta pelicula cu PlayGo. Y, sin lubida, premionan grandi den My Digicel app ora bo shake it to win. Activa un plan den My Digicel app pa bo chance di biba un aña gratis cu Digicel. Download, activa, shake to win y gana grandi e Pasco aki. Digicel, hunto mas mihor. Bibi directo for di Driftwood Restaurant awe nochi manera cu bosonan sa ya caba tin asina hopi yamada drenta reservacion y sin lubida e WhatsApp cu mi ta kere Carolina su pobro mami akinan a bisa cu e ta tuma un long pero long vakantie pasobra e tin asina hopi pa contesta y nos ta agradeci tur esnan cu ta haciendo nan reservacion esnan tambe cu ta participando aki rato rapidamente Carolina bo tin bay kies un ganador si. Pasobra aki rato tambe nos ta sacando ganador di esnan vooral via di WhatsApp a manda pidi informacion of tambe ta reserva, tambe nos ta sacando ganador. Carolina, nos tin e mesa atrobe cu boshi di cuminda sabroso y nos ke mustra un tiki cada bes pa tur hende tin un bista cu e menu ta hopi amplio akinan. Eigenlijk mi kier a saca tur cos di e menu awe pone riba e mesa pero no ta bay. Dus mi scoge algun di nos premium items, mi ta yama nan premium pasobra nan ta itemsnan cu por ta bo no lo pensa cu na Driftwood nos ta sirbi pero e clientenan cu tin un gusto exclusivo nan ta nan sa cu na Driftwood esaki ta nos specialidad. E ta algo diferente, mi ta cuminsa cu nos crab cake, mi ta kere cu crab cake no ta algo cu bo lo pensa cu nos ta sirbi, nos ta mustra awor di nos crab croquettes cu ta riba e special, pero nos crab cake ta traha di lumps of crab, e ta hopi dushi, mi ta kere cu e tin un combinacion cu e seaweed, e ta wordo sirbi cu seaweed cu ta, e ta gewoon hopi dushi, mi no por ni splica. E ta wordo sirbi como appetizer, pero hopi hende ta gust'el asina hopi cu awor nos a create e crab cake dinner, ke men bo por pidié, bo ta haña dos crab cake e ora y nan cu bo side dishnan, e ta e ta gewoon delicioso. Loke ta nos seafood chowder ta un di Driftwood su specialidadnan, e ta un creamy chowder. Anto nos ta hinga fresh seafood den dje, ke bo ta sinti e diferencia di e calidad di e chowder. Tin hende ta bin special djes pa busca e take out di e appetizer aki. Aki nan nos por mira nos lemon sea. Lemon sea ta combinacion di, manera mi a menciona awor, y nos ta trece un bon calidad, nos tin ofrece un bon calidad di tenderloin, e skewer di seafood. Land and Sea, skewer di seafood ta bin ku lobster, kabaron, kombiná ku green pepper, red pepper, onions ariba grill. E ta un plato delisioso. Sirbié ku melted butter ku un dushi mushroom sauce. Pa bo por tin e kombinashon. Aki nan riba mesa nos por mira ku nos tin diferente glas di biña. Ya nos a papia di cocktails, nos a papia di nos house made sangria, nos a papia di non-alcoholic, pero nos tin un wine menu. sigur pa tur gusto. Ami ta kere ku nos ta un di e restaurantnan ku tin un hopi bon by the glass menu. Mi ta haña hopi hopi importante, vooral pasobra mi mes ta un persona, ami ta bebe un biña, mi kasá ta bebe un otro biña, mi ta haña importante pa bo tin un by the glass menu ku tin tur kos. Nos ariba nos by the glass menu nos tin Malbec, nos tin Cabernet, nos tin Pinot Grigio, Moscato. Tur bo ta haña by the glass. Bo no ta sinti bo e ora obligá di tuma un bòter pasobra ku bo no ta haña bo biña favorito by the glass. I Kalenden si un dushi Pinot Noir by the glass ta ta sigur hopi delisioso. Akinan nos ta sirbi el ku un baked potato. Nos platonan na Driftwood ta ta den su simplesa. Hopi biaha nos ta pone énfasis ariba lokual ta e proteina di e plato. Dus den e kaso aki e lamb si. Bo por scoge si bo kier un baked potato of bo kier cu aros. E ta sigur un di nos favoritonan pa cual ta primi menu. Si bo no por scoge bo por tin e combinacion perfecto di di e ta hopi dushi. Y ta light. Algo riba grill sigur un bon opcion. Akinan ta sigur un un pisca ya no ta conoci pa ta nos pisca di awa local. Pero nos tin e Chilean sea bass. Hopi hopi hende no sa ku na Driftwood nos ta nos ta bende e sea bass. Nos ta buska miho kalidat di e Chilean sea bass. E ta wòrdu baked den oven. E ta sirbi ku un sous ku ta gewoon komplementá kompletamente. E ta un plato e e persona ku no konosé un sea bass un piska hopi flaky un tiki oily. E ta gewoon delisioso. E ta melt in your mouth. Nos, ya, hopi bia nos, nos como local nos ta bini, nos ta bisa, no, nos kier fresh catch of the day, nos kier nos pisca di dia, si. Pero si bo ke purba algo cu, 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 cu ta diferente, esaki ta un pisca diferente. Nos tin, last but not least, nos, hopi hende no sa, nos ta sirbi lamb chops. E ta un favorito, eigenlijk mi suegro ta un cu insisti pa pone lamb chops ariba menu. I pakiko so e mes ta enjoy come lamb chops? Anto e ora nan si bo ta enjoy como como propietario di un restaurant come lamb chop bo ke comparti cu bo clientenan e the best of the best of the best. Dus na Driftwood nos tin the best lamb chops on the island mi ta durf bisa. Nos sirbi cu mint jelly hopi simpel e lamb chops ta prepara riba grill bo por pidi el medium rare, medium, well done mane cu bo kere. Anto e ta eigenlijk e no mester di side dish mes, e ta e ta un e ta un dish ku bo por kome asina ei gewoon hopi hopi delicious Xiomara. Ya i mi ta kere na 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 Drift tot hopi biaha nos ta bini pa e e special menu, manera awor aki nan nos tin e holiday menu pa 56 florin, bo tin bo three course menu, bo appetizer, main course, dessert i nos favorites, pero nos tin algun items ku ta ku ta hopi dushi. Cu nunca por ta bo lo purba pasobra bo ta pensa Driftwood catch fresh catch of the day pero nos tin otro items ariba menu cu sigur ya mi no por ni presenta awe nochi pero nos tin nos dushi seafood pasta thermidor cu ta rich di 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 pasta y seafood y nos tin nos lobster tail y nos Driftwood special cu ta combinacion di lobster tail cu filet mignon nos menu ta asina extenso bishita nos website. Driftwoodaruba.com, bo por wak full e menu eriba. Mi no a menciona awor pero nos tin un Facebook page, Driftwood Aruba. Y nan hopi biaha nos ta nos ta pone nos specialnan. Semper nos ta proba di tog di tin un special andando, e ta cambia. Awor akinan bo lo por mira einan e holiday menu. Si bo ke participa pa gana un holiday menu for two, WhatsApp nos na 733 25 15. Nos ta apologize si nos no a contesta ainda. Hon mi mi mama ta yudando mi dilanti tin un avalancha di messages y mi ta sinti hopi agradecido na esey. Semper nos tin bosnan kinan cu nos fin di aña y ta pa motibo ey pasobra no nos nos ta haña un avalancha di message y yamada y reservation y nos ta hopi agradecido pa esey. Danki Carolina. Nos tambe ta agradecido. Mi ta yama Ivo. Pa asina aki Carolina mi ke sa bo tin ku bai un ratu si, mi no sa si of bo tine kaba e ganador, pa asina aki nos por anuncia esaki tambe. Xiomara, mi ta bai pidi e ganador pa duna nos un tiki pasenshi, nos ta bai pasa den WhatsApp, mi ta bai WhatsApp e ganador, mi ta bai WhatsApp e ganador y post e ariba nos Facebook page. Ke men keda pendiente di e Facebook page di Driftwood Aruba. Nos lo post e ganador. Mi ta bai wak awor aki den tur e whatsappnan gewoon random un hende ku a message nos hopi danki pa yama nos, message nos, reserva via di nos website. E ta hot. 33 25 15 pa e whatsapp, 853 25 15 pa e yamada y dref. No lubida nada. Nada. Cada dia y tu momento. Magia manifestada, alegría y sentimento. Y ni más que sin turbulencia, ten esperanza, tenemos fe. Magia de confianza, conjunto nos lo superé. Magia de Pascua. Dame otro banda de pantalla. Familia única, es con luz bonita y a mi fin de año. Magia de Pascua. Magia de Pascua. Oh, magia de Pascua. Un, dos, tres. Y semana arriba van viva con jeito. Un, dos, tres. Aruba completo está viva con jeito. Hola, hola, y combate. Hola, hola, y combate. Fiora solo salí. Nos talanta viva con jeito. Corazón ta bati. Paruba queda con jeito. Carisma nos timpa party. Orgullo nos timpa party. Amor también timpa party. Hopi jeito timpa party. Creatividad, autenticidad, celebrar y conservar lo cual ta di nos. E-Post, e servicio di online shopping miho cu tin na Aruba. Cu E-Post, happiness comes in packages. Laga mi splica bo dicon. Cu E-Post, bo lo tin bo adres na Miami. G-Shop y bo carga lo yega te aki. Bo por treke, treke y paga tur cos online. Tur esaki, saki, hayando bo fun miles. Consolida, spaar y e prijs ta hopi bon. Delivery ta gratis y servicio ta campeon.